Tang vo. Ice cream chu. Ka sa chu. Tui na ma. Tuni nute ho duty na a, Ambom te ice cream ho ma ka chi u hi. This is USP Nampi Chowkidar reporting somewhere in from Zaliangam. Ice cream, ice cream, Ngambom ice cream. Duty ho ding ka kithapi ahi e. Kha khai bo na la una. Enjo kha le ni ni la kha ve na te. Son boy kipa ume. Molnom te mama, Ginjam te mama e. Ngambom te ka bang kipa thu sei ta. Ngambom ice cream te ka bang kipa thu sei. Ngambom ice cream te chunga kipa thu ka sei ve, nute hon. Amen. Kipa thu ka sei ve. Ni ni la oi lo o. Laina, a laina nung na hung kit oi lo. Ngambom ice cream ten duty pu ho. Sa sa val va ice cream ka ga hopi u hi. Pila hano, mi em jani. Na thao kidu di ta chu tua chu na. Ngambom ice cream a pat he a. Cheers bol tang vo. Ice cream chu. Imut muna ice cream nga ho hi ve mo hi. Alo thei lo. Ice cream in a keng ani. Ko do te keng kita ngap lo pi khula. Kipa me, kipa me, Pathen. Ha, ha, hu ha pan min o. Ha pangin hu pang vin. Frontline warriors ho hi ve mo e. Kipa me. Kipa me, kipa me. Kipa me, Pathen in phatthei boh hen. Kipa me, kipa me. Imut pam ni hoi ke nal ka sa chu. Tui na ma. Tui e. Bom ice cream ten frontline a numei ho ice cream aga pe u ahi e, tua hi.